Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakatuhu. Keén asó zati báiyain? Aziya onorar hañsé arekkán hóbor foóñsair, yián óiye de ki hoilé, kissú din age zibá niki baáttu hodún riportar goillé, ei riportar híinoré duwá maincé ki juab diyé, ki sual goijjé, yián ekkána fúniso. Riportar goillé de hoñtte goillé 16 tarík, Jular 16 tarík, 17 tarík, 18 tarík, inor bútore eriya. Tóile in riport neillé de 20 taríkot zaiyóre. Aziya óiye de 23 tarík. Ite óiye de uicca ziyau hoódde, uicca zau hoódde ite ya. Farar zimmadar buli hoór, ite óiye de uicca zau hoódde ite. Te hoódde zodi se eçé zetará niki tin singor óiya, zetará niki hókumot lumcúri zetará asé, tará zodi no táke de óile, añárar halot beci hóraf ói zaiboi. Yó uggúa musolman asé, íba bóle Sengom. Tui fúniso, uite ki hoór? Hóde eçé zodi lumcúre hóde cisíba zodi eçé no táke, tóile eçiyar halot beci hóraf ói zaiboi. Farailla ókkole góttu neeli baáre forbac goré, kiyólla hóraf maincór dhore. Farailla ókkole góttu neeli baáre forbac goré, kiyólla hóraf manúic asé de híine kissú goré de hétolla, mani mari féla de hétolla, híte hoódde baáre zaiyóre forbac goré en hoór. Zibá niki areggúa deikké, Sengom hoódde, musolmanor cókol. Foóilar uá de Mogor dóilla laiggé, musolman ne Mog de, onno failam. Uicca zau ne Moziyau hoódde, héen hoiyóre uicca ziyau buli hoór, ar éfer hóborottú hoódde. Tóile ebar fúniso, Sengom hoódde ite ki hoór? Sengom hoódde añáráre de asé, uitará faileyó dholer, itará faileyó dholer, tar mani hókumote faileyó dholi zargói, tar bade bagi hóraf maincé faileyó añáráre dholi zargói, añáráttu dhuni mikkáttu dholan háa foré buli hoiyóre híte de asé, Bangal hotát mazé hoiló. Bangal hotát mazé juab dilo. Toi yar baade naiccé de Kukrimu, tora Uselong hoódde ite. Uselong hoódde ite hoódde zaga yíanot mazé, Mayu Tongot mazé de asé zin fugor murar mazé zin niki de asé hóraf maincé, bacá ókkol hóraf maincé gáñthi mari óre training dedde zettót lof faiyé. Lof faiyé buli hoiyóre naingendor thaingottú de asé hóbor nelaiyé, fothú mariyóre hóraf maincór fothú loi bonduk loi. Te híanolla buliyóre añára beci security re de asé, security re añára zeén gorí fari, héen gorí beci de asé security r zorurot buliyóre añára de asé uore hóbor zanaiyí. Tora Uselong hoódde Kukrimu zibá asé, híte hoódde hotá yián. Ebar Rohingya zati ókkol, ebar nizor belar uore aiyó, ibá óiye de Sengoma. E Sengom ite hoódde añáráre uitaráyó dhole, itaráyó dhole. Buzó ya. Hóraf maincé yó añáráre dholi zagói. Hoódde añáráttu hókumotor zimmadari falon gorá foré, fala foré. Hóraf maincé añáráre dholi zagói. Hókumotor manúic aileyó ki goré? Añáráre dholi zagói. Yián ekkán hotá. Ar ite óiye de ya Kukrimu hoóidde, ibá eçé likké ya. Remu cók, tora Selong, Neja song Kukrimu hoiyóre itare de asé. Ite de asé bidecór giya zin asé, riportar zin asé, híine riport lodde eçé, híinore de asé juab dedde. Ar mamala híinore báfiyóre zati báiyain, onora hár ottór mazé nizor zatillái honnán goillé faida óibo buli hoilé, yiánore báfi zaiba buliyóre buzír. Kiyá, apre hoóde yián de asé nizor átot mazé. Yiánor juab nizor átot hétalla buliyóre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar hañsé hóbor añí foóñsai dir, like goró, en goríya share goró.